akhira kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sia nan akhir kalimatnyo la ilaha illallah, masuak sarugo. Dan kalimat itu yang paling murah membacanya dari kalimat yang lain. Ya kan? Tapi bagi orang yang terbiasa. Kenapa murah? Allah memilihkan hurufnya tidak pakai bibir. Kalau kita disuruh kalimat yang terakhir itu membaca Allahu Akbar, tu pakai ba, Pak. Ba tu manggarik bibia, Allahu Akbar. Tapi kalau la ilaha illallah, tu ndak paralu bibia. Lidah sajo runggo muluik. La ilaha illallah. Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarunlah aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sakapa bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Ndak bitu? Iyo, Pak? Ha, cubo Pak ulang baliak nan ambo baco tu. Itu akan terjadi kepada kita.